ağa, keliñiz sizden başlayıq. Siz işğal etilgen Qırımda bulunasız ve anda bu qanunsız ötkerilgen rey berüvge ne dersiñiz? Endi bugün soñki kün, endi aman-aman bir qaç vaqıttan soñra neticeler de aydınlatılacaqtır. Mına bu müddet devamında halqımızğa angi bir basqıntılar yapıldı, siziñ malümatlarıñız neden ibaret? Birinciden, onı sağlam fikirli rusiyeliler özleri qanunsız dep sayalar ve tek halqara qanuncılığına degil de, özleriniñ içki qanuncılığına ve anayasasına, anayasanıñ özüne doğru kelmeyler. Onıñ içün bizge, demek, biz o meselelerden ve olar ne muzakere etse de, biz ondan daa uzaqmız. Ve teessüf ki, bu birinci degil ve soñki de, men öyle tüşünem ki, degil böyle bozuqlar, olarnıñ ucu-bucu yoq. Onıñ içün o tek işte sırada bir nevbetli, nevbette turğan ve nevbette özüniñ çirkinliginiñ ve aqsızlığını körsetken bir adisedir. Bizim semetdeşlerimiz, mende malümat yoq ebet, kim qanda nasıl ne qatnadı. Men keçken sefer aytqan edim, qasabalarımız, bizim milliy qasabalarımız, olar teşviqat öyle tabaqlarğa toldı ve yazılarğa, davetlerge olarnı çoq insanlar üzdiler, ebet, açuvlanıp bilip, çoqusı bile, men bilesem, belkim ekseriyeti bile lâqayt baqa ve eñ müimi onı Atta bilgili insanlar añlamaylar, ne maqsatta, ne içün, nege ketirecek o. Anda bir qaç dane içtimaiy böyle bir, ne deyim işte, imtiyazlar artında neler saqlanğanın, bular, bunı, ebet, eñ cail insan da köre bile. Çünki er kes onı, siyasetşınaslar da, alimler, bilmeyim, Böyle ferasetli vatandaşlar Rusiyeniñ özünde, olar aytalar, ebet, bu episi bugünki devlet başına sıñırsız öyle bir imkânlar bermege ve onı deyerli padişa etmege. Onıñ içün men öyle bir sayam, ebet, bizim vatandaşlarımız bu şeyden nasıl başqa bir öyle siyasiy tedbirlerden, bu devlet yapqan, akimiyet yapqan tedbirlerden uzaq olsa, ondan da, bu, bundan da özlerini uzaq tutmaqtalar.